ex trabajadores empresa Enatex tuqitxa manq'a mutuñanwa jikxatasipxaraki, mayt'apxiwa irnaqäwi gobierno tuqiru, jan ukaxa wasitat llawirasiñapa aka empresa. Kunar satatixa, Empresa Pública Nacional Estratégica de Textiles Enatex llawintasiwaykixa, anunukusiwayiwa niya 800 jila irnaqirinakaru, kunaymani ch'axwäwinakampiwa ukatwa jupanakax qallantawayapxaraki. Kunjamatixa mutuñanax jikxataski Yola Copaja kullakaxa, jupasti niya 14 maranaka jilpachaw irnaqt'awayarakitapa aka empresanxa. Irnaqäwi tuqinakanxa sullka antanakarukiwa katuqt'araki, jichhas nayax kamacharaki, sasawa wali llakt'ata akhamata arst'aniwayaraki. Que vean de otra forma también, tampoco nosotros estamos pidiendo volver siempre a la empresa, ¿no? Pero nos puede mandar a otra empresa, no sé, pero que nos dé un trabajo. Y nosotros estamos dispuestos. Tampoco vamos a decir, sí, que se abra nuestra empresa, no. Jichhakamaxa janiwa kuna amtäwinakarusa puriwayapkarakiti Central Obrera Boliviana ukhamaraki gobierno taypimpixa. Enatex irnaqirinakax mayipxarakiwa jani jist'antasiñapaxa aka empresaxa, juk'at juk'atx sarataskaniw. Janiw jan irnaqäwinakampixa uñjasiksnati masi markachirinakaruxa, sawayarakiwa René Ticona Yaviri, dirigente chikancht'asiri Fabriles La Paz markana irpirixa. Nosotros podemos reactivar la empresa ¿a través de qué? A través de una inyección, a través de una verdadera reactivación, una reingeniería para que esto empiece. O sea, puedes empezar dando primeros pasos a nivel nacional, a nivel local. Nosotros hemos manifestado, pero el gobierno es el que no quiere entrar a una discusión de esta naturaleza. Amthapt'añäni, jutiri miércoles uruwa, Central Obrera Boliviana phuqhapxarakinixa paro de 72 horas, sayt'äwimpixa ukhamata ist'ayasiñataki gobierno taypimpixa.